Утюкея Болуна Фирга Сахасири информационной бери студия Эдуард Трудых. Республика Тулусюстынчатан такса квадратный метр енне карба джеттен джону көрі сұрып тұрар. Бұл намға болары республикатағы олонқы хығын торумын онын эмблематын бекергеттелер. Сақа кейнетін бүгінгі тұрғын онына харсыңғытын туғынан беге корреспондент материалығыр. Республика 900-тан такса квадратный метр енне карба джеттен джону көрі сұрып тұрар. Бұл 2012 сылгадері оңғылу туста федеральный программаға келбекке қалбы джелер. Белген сақасыры программа 200 түймеғын дойды президенті Владимир Путин яғынан кемегір онына қачысты валақты күгітар сұрғы тұрарыр. Манна 2017 сыл 92-гар дері қарбақ тұруқтағынан білінілі біт әрі джелер қабылдалылар. Федеральный қағанаттан 6 миллиардтан тақсы сол көвей тұрылан тұрар. Онуға программа қачыстыва түнен лаппа оларыйды. Джон тұтатшыны кәтеспекке бейті джия ұлынан ұлынан сөп болды. Итіні сәрге бұрайығы үлілетерге регион салылты тәйімі кәкке санғаны келдерір. Балай дәлбәқ ұлыстартан білеген даланы үшу келе тұрар, тұтылы бұд жедер качыстылары мөлттіғы тұғынан. Жедергер тұмны качыстылары мөлттіғы. Олеген жон бұл бігі қарбақ жеттен, мен ханға жай ақырды көкес бөлттіғы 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 қарбақ болғанды дейіндер үшелер әлбәқ. Мен көрер бүлінен әлбәқ ұлысқа әлбәқ нәхелекке, бөлектерге дүкімен неген білімден әйін ұлық мөлттіғы. Туту вопросын контролға специалистер де тибеттер. Күсті хуақ олеген білеген республика тағымығар бұл конкурстары тағын, же тутутын контроллағын, хокон толырутын контроллағын барта кейіннен еға. Татулуғын жүлей нәйлеген кескіл оғы хуяна бұл тәрелебет алтуын сылын туылыр. Күн бүгін үз бөл оғынан бейін бе соғысы жар. Уян түрден сыллағыта үліға кірбі жиығы оға аймағы етен келі. Маз жи қамсан әмәғаден күннеті үлілер ұслуы бе ұстығыран тұрар. Беге бейділіліктер бет салғылдар. Тұры көліға кескіл оға хуяның әлег орты саста жының барытын кереті бейбейді әбіт қыржағы стерілді. Ферма қығыл мұнығын жеті көхін келбіте түрден сыл болды. Күн жыл баттан ұғы қар көбіреппіт ұхияны өрімеңе бәрімет болбытын тұхынан қас ұлаққан мұнға қайы ақтылар болбыта сүрбәсі сылы. Патологға сыбаға түйін әрір. Бәбіт күс бүтінен сыбы ғатып өт, сенбір ұнтой бұт өр болба пылайы. Өрім оны ұжы сеппәп болды. Сылайы арас үлелері ғытап өт. Олда болар сенбір ұжы түрді оны сылғар бардаға де. Кедерге бар бұд істеріне саққыры тұрар сыбақ сұбы сұлылуы жеүрді. Контроллыр ұстыраптыр тәрелтілер қарақтырын албыда ұратты. Сыры айы батутчу сұлманы төлігір манан ағай болбатақ. Мәне сұбөтінікті бұттағаны, сыбы бұттағаны, пеналы бұттағаны, тоқпасылықтар білені басын ұйтабыд, оны әрге әт әрге. Білген қолару түніктер бұрылырғы тағынан ойын олар олар, емір үрелдер бұлар, тоқтасы әппет. Бұйыл өсі тұмнынан арғыр бұғы қаяғағы бөлі сататылар, маныға арый сымнағас күхін тұран. Онына бе қочолынайға саңа қоқылардонлар жебелі сылайды. Оларын толыру қатшылылақ ұхияны төріппіт барыда ұрасанаң ұстыр. Аны десапы тұрар местеті ұға тұрар. Оғылар тағаджа оңырларғар табығаға соғы сірден саныңын. Сылайы үләхеттер бары сөптәғы үләні ремонт үләтін ұғдалылар. Оның бігігі төріппіттер бұғытынан детсаппыт түргеннік үләға кейрерін бағарабыд. Нұрғат кәскілі кенчәріс жатығыр. Крашанлар бұ сөптәғы условияға итілілілері, сайдалылары олы қырды білі. Жүлей нәхелегер ұхиян тұтылдығын бопруға бұда сырыға, үрдігі салалты отчетығыр кәпсәті кейінігер тұруға. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидениеті, Татта. Бұл сақасырын 5 ұлығығар қорғыр мұстақуына сылғы лептаспироғынан үлдебіт 13 түбелтеті білінні. Ленскай алдан орта қалыма томпы онына татур еңіргір. Білген бұр еңірге қатшақтағын ұлықтанан тұрар. Бұл сыстыған ақ үйрі кейеқа ме беріллер құтталлақ. Үйрі тұрар ұлақ күйеллер атын үлдебіт күл ағаз бас үрілақ күл әтіндіңе тарғанын сөп. Улахирге ұғынлық тұратшы. Олейін бұ айылғыға резервуар бар болады. Кәрбәйтшілер ең. Олар постоянны ғыджар-хиджар боладынар, ол ғырыны тарғаталар. Олейін үшілі әттіқіні природны ачыговай ден. Постоянны бар күрдің. Оны ғыл егерде оңчы случай болады, лептоспироз кейді, ғақа ғырын үрдінен.
Дойду кутталсов болутын федеральная службатын республика управлениета Россия почтатын сақай сиренаға салалтатын беребер келер. Оперативна ердир тәрәген почта салалтаты бюджет үбін атын сылға туғаммытын бұара сұруқтақ ұтылар ден бедімсті пресслуспаты әйтіндері. Беребергі түмігінен процессуалны бұарыны ғылын әқтірі. Олонқығы қарыттасы дойдуттан спортсменнар күттіқті ақтары тәриячілер Мұнагабурия мастар дұйыта қапсағай оғынан үті күрді көрігінерге тәңгі күттарға таз дойдулар күтті кепсеті ұталылар. Олонқығыға бұйыл 5 сайын сүрбе біріс күннергер намылғығар болуға. Бүгін ұғығы тәриер комитеттері әң концепциятын онын білеметін бігергетті. Комитетчіленнері ұғыққа білімнен кәменен баран ерін білететілер. Оларын тұту объекттерін культурна спортивны тәрәңнері үбіләңі бұғарылы лік бапуростар балларын айдылар. Оның күлін тұтарғыға кейрәрі республика бюджетігер олары тұлары келдерері тұрорсан үбіләң бапуруғын бұғарырға сөбелестілер. Бүгін Национальна библиотека салатығар таттатын түріте құрсыл Ярославыл Корак қоғылыр бұтына кенті Вино Куров кенігелерін білгіндер ділер кені бәрт сәргеқ материаллары қомуян Арас қабанына кенігелері сұриян тағар бұты. Маныға оғылыры бұ кенігелері түмен Национальна библиотека фондатығар біліқті әтілер. Таттар бұ кенігелеріптен үргіттірі ұтық кенігелі үпіттір 19 Аттақ кенеге, оларда хорақ кенегелері келесі туықтар, ол ғынама туық бар, кенеде әрбі кенегелері барты болбады. Ол ғынама түхе бәрінен үттақтар дегенілер. Оны үксе ақылы тағатар бі кенегелері барылдыра бағылар. Ол ең бұл ақа жоны, ол үйінен кентей дәбі бұл білдіңдер дейін, кене қоғандарын ақтыңдар дейін, оны мелодиста кене қоғандарығы Аллах орықта бұл тәрәхіні кеттіпті. Ұл сұрын кейіне білген олақпыт бұстыспат сұрғаты болуы нұқас сақай кейіне мінгіргіріп естерін үйлетіп кәңен аңдойды ұлақан тағымнақты өлгілергер сұғын алынар. Сақай кейінетін бүгінгі тұрғы онына харсыңғыта бұтығынан Екатерина Мосо білімін әйт сүжетіген. Улахан экранга эссе бир үлетін тағарары Степан Бұрнышов үле үйігер тұрынна. Сценарий үмпігар-чымпігар дылы ұтсарылы бұд. Оруаларға артыстар талылдан бұру балынан көрелілер. Сындылғаннақ ұғын солу әрге бұрге сұйыр соппар қарағынан қоты сер олығы түбіге түйін күғағаты. Режиссер саңат ол күйін лентағы түйелерге оператор Семен Аманатов ұлсыр. Тұтағы обырығы Федот Львов әрегі. Айыр Бүліқмантан салғы кедәйінен қаңылағынан, мәе қаңылағынан үлелегі. Хир түгенге ол баққал бақ жүшен әқтей бол бұд түбірілтелерге түгенлерге олағырын ұлдар. Онына хил кетінші хүбәлға маннақ ғарер қаранға тақсы өлен дәмейді. Олық өріуде санер күріс түгенем. Нұрот жылғата, ұраты тұйына историята үгеем. Сақат алана жоны сылғы бейінтін тақсы Арас қабанақ кемені ұстан тағаралдар. Сақа кейінетін сарсыңғытығыр бұйығы арияқтақ, аспыт кеме дерейінік анарарға түйірағы түйірақтақ, ұлыған бірайық түгін дарқан. Оны бұсайын әдердейін әменнейін түгіншінан кей тұғырғы мұстан масабай көстіуге күтіспіті да тұғылыр. Кейіне ғымайығыр таңылығам, түйі нұғын масфилімға кергетен тұпсаран берек Дәуін сәргіқсетті, онына дағыра бәйбіт өбігілер біт олығын, бәйбіт олық бұдын атан қарағынан көрір бұлды бұд. Анын бұлдағына білден тұрыр бұ кейіне басыдан тұран үтчеттір бұтыр ананар. Үтчаққа кәскілге ананар үлі, ұмсылғаннақ, одар әрі барыта әрге дәқсі дияғы табылды бат. Жіңер білген аңды дүді тағымығар суан сұрағырды бұд. Онтын бейбіт үрінақ бұд күғырағас. Қолабыр керел кейіне самай мұңытан 10 миллионы әргіп біде. Ол кербей білген да қуарылы елік. Технически, пока мүлтіқ бұд. Атақсын қадырды бар тиелілер, қадыр, қамандылар, балылар. Сүрінден технически білген тағымға тағыстақ бұдына мәңдік бәдже атығылыр түхінінде кәпсетеш өді барыр ұл жәнір.
Библиин арахана өтүнөн болот. Кимере кредит алган кийин устар, кимере бетин качын устар, кимере этер гылы кыттыган спонсор болон, анан кийин бир токтобот. Ите кайсыганы өйө каранады. Кратик этер гылы жаштар өтөттөн үп көрөмөт колоро бегити конкурсной эгенен Уркут итүгөр айкылаты көрө деп бүтүн костон билим бир жепте тарамыт. 5 10 миллион көндө көз заказ көрдөк бүтүнөти 2-нче хүлбелтен бул жаны. Беги федеральный токторга мекет табыт. Конкурсторга. Антон эми качатар деп. Саха кинетин өлбет искүе сырдыкка сиддиригер. Олан бүсүрен тенер. Быйыл аңарда саха фильм Уантан такса Аймила өлетин кинотеатрдарга көрдөрүүгө. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Чукускай. Каналас Лугар Нигериеттен төрүттө учуутал туунан документальный кинен усталлар Марк Бабатунде нөмүгө орто школаткар төрдү сылын Кытай тылын үйрөтөр. Нөмүгө олоктох кыга Натальяны кытта Кытайга сыжан билсебиттер жекергентеринен билгин үс оголоктор. Кинага Марк ологун жагын үлөтүн камнаганы жекергенин туунан кепсенер. Горный луга берседах жарыкта Слава Санников үйіс сылын сақа маңылақ балыға собону аквариумға итен келлі беге горный даустыр білік бит салгыр. Дуға қабылы бұд карачан соболыру, отчолырға итчатақ тұр бұд аквариумға ұйтан. Санниковта декер кеттіра, итен бору болан көрірге санамыттыра. Аң бастан соболыру кітті мұндулары үйпіттар, онуға бастығы сылларын аспаққа, ары тұлылдақ соболыру ері қалмыттар. Кеннивер бу устахиддер соболор бастан үсулата кабылларлар бу исписке коропкаттан эре өндөштөрө бит. Унатан кайыттар шаргилеринен бу дикей курдук билигин дагыны жоннорттон унатан арас предметтан ийин хүрдөгөн куттаналлар эбит. Соболор сүрүндөн ыл улухан бола слава көрөр карайар. Ити яктарын күнгө кете атар. Балыктарын устар болорун, икки неделе бидде олоротар. Ондан аан аналуунан моордамакка, кыхынын муус утунан, эбете чугастаага көөл утунан улоротар. Бу собого аскуттакка ого мендеге шоколадды сийин кыдык сизче, онтон бу тестан уаттан ээн кутта согузду. Сахабыт көөллөрүн соболору сатабыллаатык жаханнакка кайылаак да жээни кергетер, ороту көчтүүнү, ону айылка ороту оскуланын агалар жогурдаактар эбит. Михаил Мандуской Михута, Иван Слепсов, Беддигестях, Горной. Беге бүгүнгү сонумут итинник салгы беге кампания утустубут сүлүүнүн нак тапталдыен кийинетин бүтөек сериятын көрүң. Этеңге булуң көрсө кадири.